Hi everyone, aji bi moi la YouTube channel te welcome kuri ase. Aro ami khan logote health talk aji kata ekta rana tu ase lungs related te, etu bronchitis, etu laga olop anibo. Bronchitis tu ki ase aro etu laga causes khan tu nohoile bi, what are the symptoms aro kinaka treat kuribo, simple pra explain kuribo. Ami khan la saas lua respiration, etu nak pra loi kena lungs tak te parts ki ki ase koile trachea hobo, kile mane moikhan saas lua tu trachea pra ena loi jai na left right lungs te jai na. To etu bronchus nishina alveoli, etu khan sob ekta respiratory tubes khan ase. To tate ketia inflammation hobo, air passages te ketia problem olabo, etu hi ase bronchitis koa tu etu ase. Etu bronchitis tu moikhan acute bronchitis enaka bi koi. Ketia etu blockage khan, inflammation tu olop, symptoms khan tu olop few weeks te hi bhal hoi jabo, acute ase. Aro chronic tu ase ketia months and months apni suffer kurina symptoms ulai, etu tu ase moikhan chronic enaka koi. So ahibi sabo, what are the causes of bronchitis for both acute and chronic? Number one cause tu ase 90% tu viral infection thake. Khasi surdi khan hoi thake ami khan bishi bar, to etu laga viral na, etu khan virus pra olai dia laga thake. Very rarely bacteria pra bi infection hobole bi pare. Now third tu ase like irritants. Irritants like allergy khan na, kunuba khan tu allergy thake, smoke allergy, dust allergy, cold allergy, enaka na seasonal hisab te kunuba tu allergy thake. Allergy to some particular food, etu pra trigger kurina bi enaka olai di. Nohoile bi allergy due to some particular smell, strong perfumes, or say chemicals na, alag alag, or allergy to smoke, smoke in any form. Chronic cases etu most common tu aro smoking etu bi ekta factor ase. Kun khan bishi biri khan khai thake, cigarette khan khai thake, bishi sal, bishi deri, tate pra etu bronchitis tu olai. Etu hi nohoi kena apuni GERD na, GERD, gastroesophageal reflux disorder, gastric problem thaka khan pra bi etu irritate hoi dibo na, etu refluxes khan ahi, tate pra throat khan tu irritate hobo, ena hoina airways te effect kurina etu bronchitis tu bi olai di. Other factors like apuni ketia bishi umor te dangor hoi jabo, bura buri hua time te age factor bi ekta thake, apuni weak thaka pra muscle khan etu pra bi olai di. Immune system weak hoile tu apuni etu bi lagi jabo, enaka etu khan bi thake. Symptoms khan tu ki ki ase, apuni kinaka kurina bronchitis ase janibo koile tu, etu bronchitis te acute hobi, chronic hobi. Number one symptom tu ase cough, persistent cough na, mucus bi olai kena thick yellowish whitish mucus olai kena ekdam kasi kuribo na apuni. Saas lobole dukh pai, shortness of breath, ekdam feeling of like tightness na, chest te ekdam tightness, free ekta nathaka nishina, kiba ekta pra bandia nishina apuni ekdam discomfort ekta pabo chest te bi. Aro ketiaba tu fever, low fever bi thakibo, olop sweat kurina bukhar bi uthibo apuni, chills na thanda bi ahibo, etu khan apuni breathing problem etu khan tu feel kuribo. Wheezing sound na chest te khumai time te bi awaz ula la etu khan bi hunibo, thanda lagi thakibo, enaka time and again kasi surdi dhuribo, etu khan apuni notice kuribo. Headache thake, body ache thake na, gao boton sob bikhabo, matha bikhabo, chakar ahibo, sore throat na, gula bikhai thake. Acute te tu apuni usually etu sordi kasi olop ulai kena eni bhal hoi jabo. Etu bi ketia apuni chronic ase enaka hobo. Especially etu trigger symptom khan tu smoking khan ase na. Bishi kun khan bishi smoke kore, biri cigarette khan khai, etu khan bishi etu chronic hobole chance ase. Apuni ketia time te doctor khan ke jabo lage koile tu, koi kena aha apuni shortness of breath na, pale hoi ja, aro kunuba tu nails khan te, lips khan olop bluish hoi ja because of low oxygen. Etu khan olop dikhi ase, saas lobole tu ekdam dukh pai, chest discomfort tu every night ahi, cough kura tu nurukhi. Etia tu 3 weeks, 4 weeks hoise, eku dawai khan khaile bi over the counter medicine pra bi help nokuri, ena ase koile tu etu olop warning sign ase. Apuni jaldi hospital khan te doctor khan bisari kena treatment start kuribo lage. Aro diagnosis khan te ahishe koile tu apuni ke check kuri kena lagia nishina apuni laga blood test khan sabo, X-ray khan check kuribo, lagile tu CT scan, lungs khan sabo, enaka test alag alag khan check kuribo. If history tu sob loa piche te apni la symptoms similarity hisab te apni ke most related dawai tu pick kurina apni ke dibo. To etu nishina apni la treatment tu start kuribo. Most common use kura khan tu moikhan Bryonia alba, etu khan bishi dawai bhal ase. In case apni ketia cough kuri kena uthi aro cough kura tu like you feel better na, apni chest te dhuri kena cough kuri time te hi olop pressure di kena buhi kena cough kuri time te apni relief pai koile tu moikhan Bryonia nishina indicate kuri thaki. Aro achanak pra silent and violent na, achanak pra apni iman jor pra attack ahishe khumai time te najani kena kasi kurina uthishe, or wherever you are, ketiaba tu khara kurina thaki time te bi bishi jor pra achanak pra violently ahishe koile tu enaka khan te moikhan aconite khan di thake. Etu nishina dawai alag alag moikhan symptoms apni ke bhal pra case taking loa piche te dawai tu indicate kure. Aro like patent dawai Stopal cough syrup khan ase. Even for diabetic khan karne bi ase etu na, sugar free inhalers khan bi dibo. Enaka alag alag treatment tu apni laga health issues, apni la health problem hisab te treatment alag alag, medications khan alag alag te. Exposure to cold, etu bi ekta ase, etu gorom rakhibi, etia nishina season te tu bishi thanda expose nokuribi na. Aro para tak smoking, jui khan te bi, charcoal khan bi iman inhale nokurile bhal hobo. Dust area, nohoile bi overcrowded khan te bishi expose nokuribi apni breathing problem khan ase koile tu. So etu khan olop ase, and pani thanda nohoi kena gorom khabole try kuribi. Pani bishi khabi, hydrate kurina rakhibi khao tu na, so that etu air passages khan te bi clear kurina breathing problem khan bi iman nathakibo. Khumai time te parishe koile tu olop apni la pillow khan tu bi elevate kurina khumabi na. Kunuba enaka suffer kuri ase koile tu delay nokuribi, hospital khan te jai kena apni biya hobole thaka bi safe hoi jabo na. Thik time te right medication, right timing te apni diagnose kurishe koile tu bimar tu. Thank you for watching. Take care and stay safe.